Bubagrano je kok hamya sanai jotono husiya. Hamya hamya samani bagwi chwng kebono yakaiyo. Bubagrano sabo khainang nangkha. Yak sama riman, bagwi jatino jati hini chwng phunugwi riman. Bono sai chwngman tisi borok tab kena nang labo. Ha? Tabo interlocutor tab rajyoni komol twiye, state, central ni minister rok bai, swarashtra montri rok bai, bubagra kok sao, Tiprasano yak sama rwnani bagwi kok sayo, bahai khe rimano omo mano. Abo borok kena nang tongo, borok chajakya abo. Bubagra miya phaiwi sabaikhe sabaikha airport o. Delhi ni netritwo bai oro netritwo phero. Delhi ni netritwo belai Tiprasa rokno hamjago. Kintu oro ni BJP khainai rok, omo khainai rok, borok hwnkha khe aborokno chajakya, chwng je mano sao. Oro jonojati khai tongnai rokno ang sana muchungo. O jonojati khai tongnai rok, je Maharaj je dabi sai tongmani a dabi mankhe, borok khe safeguard wngna diba, borok khe ba safe wngna diba, borok khe ba khobjak diba aro. Nwng tabuk romdi, direct fund phano mankha, nini land power phano mankha, ADC elaka no twi birat ekta empower, mane greater autonomy mankha khe, borok khe khobjak diba. Borok tamo aro kebeng kebeng wngno. Borokni bisingo bo jonojati khainai bisingo bo masa musa borok kha nangwi, kha nangnai tongo. Bubagrano tang chini bubagrano ba raja ta nung di hwnkha. Aboni bongni bisingo ongkhorwi phaino kap song saimano abo. Omo hai rok je khaima rok abo, abo wngkha jatino sak nangya wngma se. Omo Maharaj no opoman nama khlai abo, chwngno se opoman nama khlaio. Ani buphano ang bupha nungna ba, tang nono swng swng bang baba nungna ba. Ani raja no raja hwna bang, tang bono swng swng bang raja hwna ba. Obo joto se sentiment nana nang abo. Omo ekta chini bokhorok saka o, chwngno bokhorok saka o bari rwma khlai abo. Boni bagwi chwng tibro protibad khlaio, ebong dikkar janogo, condemn khlaio, amo hai kok rok sama rokno bo rosoi nawi maaf sana nungkha rajano. A kok rok sama saya, nini jatini kotorno nwng mani chongdi, chwng kuno hwnya. Chini jatini kotorno chwng mani yakwi bono sonman nai. Bubagra, king, Maharaj hinwi mani chongma jagao, nwng je oro je kwcharo bachai khe sabainai, nwngno sabo aro. Nini kok bai khe chwng raja wngya tongnai hai diba? Boni bagwino chwng aboni bagwi tibro protibad khlaio, aboni bagwi chwng dikkar janogo. Abo hai jate poroborti o next time rok abo hai khe comment rok ta khaithwng, je khaikha abono maaf sanani wngthung. Hambai.